Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Habwal. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí, RMCN ttí, dunúwattí ze foijjonto foóñsai fari, incáallah, mehénnot gorí. Ónora yó nize fúni ar uggwá bái foijjonto foóñsaiyó, zuit lailé, bezuitor no. Hámaka. Aijjar hotá inne deçe, ehón e bagiye zettó noiya ham goijjé, hítarar hotá ine soledde beci. Luddhu kudile tinzon eri diyé de, inore kiyólla eri diyé hoi no fare bóle. Kiyólla dóijje yíano hoi no fare bóle tará hoódde. Hótor uán cóoror mazé korib beca beci bút sur goijjé de yían militeri peicottú leikké. Hótor uán cóoror mazé, Mruni mazé eriya bút sur goijjé de yían. Ar uggwá manúic Rohingya kemor mazé meçi bútore dofoniya de asé, meçi bútore zeñta gaijjé né mora gaijjé, endilla uggwá manúic kemor bútore zeçé faiyé eriya. Ó bái, ene ókkol bonnai te beci ór guñça koumor. Guñça koumor bonnai beci ór. Bonnai cis yíanottú basibólla bóliyore zará marór, manúic marór, beci golot gorór. Mote Allar hókumor zoriya ói fare de, insánore insáne mari no fare. Íba ze honó ottót tetókkonor mazé ódede mori zaitó. Lekin tuáñra zará dóri loi zaiyóre maijjó, tuáñra uggwá usila boinno, cis yíanottú basó. Yíanor moddima no fura. Yíanor moddima no fura. Ek ek zone ek ek dhoilla thani loi zaiyóre zettót kosúr ekkán ó, manúic uggwá zettót mori zagói, manúic íba duniyaittú furai giyé, Allaye rahmot gorók, bála gorók, bura gorók, híbar hísafe híbattú juab diya foribó. Maijjé de ítarattú morar juab diya foribó. Zibá mori zagói, tóile íbar hándanoré oinno oinno maincé, íbar fuain aindóre oinno oinno maincé gíri dóre 2-3 dinolla. Kissú hítarar gurufe saport faibolla. Añárar manúiccúare mailló. Becitte 2-3 din, 4 din, 5 din. Yar baade atikká bosonot uçíbo de hotá yían, baade ar no uçíbo. Ducmon ókkole gíri dóre. Hítara hoódde ki uitará ducmon, ítara hoódde ki ítara ducmon. Toi honó ek partiye zaiyóre añárar manúiccúa mari félailó. Íba en accíl, íba en accíl, íba en accíl. Bahár surot híyan ekkán tuáñra zará maijjó tará gaa gorí diyó de. Zará maijjó tará gaa gorí diyó de. Yían beci golot. Yían beci golot. Insánore insáne mariyóre furai felón nan. Moot Allar hókumor zoriya óde, lekin insán waja. Insán waja, Allaye beggúnore basai rakók. Cis yían no goró, uggwá manúic zibá añáráttu furai giyói, abbar aibar honó zu nái. Duniyat ebbar ai fare de, abbar zailé goi, abbar ai no fare. Tóile cis yíanottú beggúne basó, kosúr bonottú basó, kosúr goró de hínottú basó. Kosúr no boinno, behétor bála óibo beggúnolla, bodnaittú basibá. Aijja Mog koume manúic dóri loi zaiyóre eri di félaiyé. Saiyó, cis yíanottú aiccé de. Mog koume beci Mog bagiye, Borma bagiye dóra diyé de tolla Mog koume engorí dóri faijjé de, noóile uggwár uggwá maincé, ek faáthor maincóre arek faáthor maincé engorí dóri no fare. Mog koume kengorí dóijje manúic, ze kisimor manúic dóijje, oinno kiyé manúic dóri no fare, oinno Bormar mazé házaró parti asé, zoñlu dóri no fare. Mog koume manúic dóijje, dóriyóre aziya tinzon gosái diyé de, Januarir 1 tarikká. Kiyólla gosái diyé yíano hoi no fare, dóijje kiyólla yíano hoi no fare bóle. Tarár buzá giyé tuáñra dóijje kiyólla, hóde hoi no fari. Forottí dóriyóre bañdí félaiyé, tongúr ata hañsé raikké né hóde no raké, añáráre hontú hoçé loi giyé hoi no fari añára. Toi bañdíyore loi giyói, héçe loi zaiyóre diyé de, tuáñra cántit asó né, gom asó né, hóraf asó, híin fusár goródde bóle. Zoñlor bútore loi zaiyóre. Duniyar mazé hodún cájes. Mane eçe zaiyóre fusár gorédde bóle tuáñra gom asó né hóraf asó, hín fusár gorédde bóle. Morotfuare síra gorí félailó MP, maiyafuare síra, maiyafua dunúzonore mikká gorí ailló. Toi media ola fusár gorédde tuáñra ezzur ezzur hool loi giyíla, héçe ezzur hool loiyóre etedin táikko de né ki en hoór. Hóde noó, añára maiyafuain hísafe añáráre kiccú hool soot diyé en hoór. Añára zettót maiyafuain, maiyafuain hódin ezzura hool loi tái no fare. Ei hotá inoré cúndor gorí hoilé maincóttu yó bezoilla. Toi hóde ezzura hool loi tái no fare, dui tin zura lage hísafe dui tin zura añáráre hool diyé, añára in loi táikki. Toi añáráre eçe zai fusár goijjé de hóde korona biyaramor mazé tuáñra hóde koumoré NLD partir tabbe boniyóre, kouza boniyóre, korona biyaramor mazé de asé, tuáñra koumoré lokcá gorór, koumoré de asé, zoma gorór, koumoré endila endila gorór, tuáñra asé boi ókkol gorór, korona biyaramor mazé tuáñrar part de asé age zaibolla buliyóre, hé NLD parti Bormar mazé ar Rakhain koumolla ki goijjé, hotá yían eri. Tóile eri di félaiye de thaimor mazé, taráre eri diyé de thaimot, tarár bóle 2 din. Zentú eri diyé, tará foóñsi tákai 2 din foóñte foóñte bóle táka foijjé, taráttu dui azinna dui rait taráttu foóñte foóñte táka foijjé, tin raitor mazé aiyóre de asé eçé militeri eçé foóñsiyé, militeri baraintu giyé, zeçé eri dibo hoiyé eçé tin raitor mazé aiyóre foóñsiyé de. Tin raitor mazé aiyóre tará foóñsiyé de. Dui azinna foóñte foóñte táka foijjé. Honté eri diyé hone hoibó. Toi dui azinna de asé, dui rait, 2 din de asé, 2 din de asé añára foijjé, dui azinna mikká táiye foijjé. Foóñte foóñte. Baade aiyóre eçé foóñsiyé gái. Militariye taráre de asé tuliyóre ainné. Tóile eçé górot aiyóre dekédde, hóde taráre dóri nilde ki loi en hoiyóre uitará statement ekkán January 1 tarikká ziyán nelaiyé híyan ma hóde naingari ara de tolere ara. Eggúa de asé naingari ara dóri, yían loiyóre dóijje taráre. Ar eggúa dóijje de tolere ara, taráre dóijje de. E diyán loiyóre dóijje, hóde aró ekkán ki asé en hoór. Hóde tinnán loiyóre añáráre dóri nigiyé tará. Ín hóde añára eçé aiyóre tarár statement ot dekí de, hín eçé noó dekí. Eçé añáráre noó hoó. Emotta zodi 3 mac mula tákiyóre, 80 din korib. Korib korib 80 din foijjonto tará héçe tákiyóre, taráre zodi héto kiccú hotá noó hoó en hoilé, ajib edde gorib karbar hoó de, ajib gorib karbar. 3 mac fán taráre, 2 mac fán héçe rakíyóre zodi taráre ar oinno manúic dóri nigiyé de ítarar loi foóñti aijjíl né, hóde ítarar loi foóñti noó, añára dunúzon sira aijjé, hóde uitaré sira aijjé. 3 mac fán, 2 mac fán kiccú fusár noó goré. Honó ekkán kiccú noó goré. Yíanor fiçottí arekkán hotá. Aung San Suu Kyi zeétte bañdá accíl, Renguwar mazé nozorbondi. Nozorbondir mazé híbar eçé sairó dahottí ziín faára foittó, híbaye dase beinná soóre uçíyore hotá ókkol dito, leksar ókkol dito, házinna leksar ókkol dito. Toi Aung San Suu Kyi r boundary ibár mazé ebbar foittó dite faára boumu ókkol, boumu ókkol ziín Aung San Suu Kyi r sairó dahottí faára foittó, ekbar foittó dite 1 bosór nofoittó bóle. Ekbar zete faára foittó, híte 1 bosór fán nofoittó. Kiyólla hé ekbaror mazé ítar demak musuri zaitó de. Ibár hotár mazé hé dú tez de Aung San Suu Kyi r hotár mazé. Aung San Suu Kyi r hotá hé dú tez de, ekbar zera niki foittó, ekbar bana, íbar faárar mazé eddin. Tóile házinna beinna duibar leksar fúinto de híbar mazé 1 bosór fán íbare eçe dáke zaito, ítare dáke zaito nodito, toóu manúic íbar uzu ói zaito. Emotte hé zagar mazé 2 mac fán lagatar zodi bagir átot tákiyore, e beçiya ninore burta zal loi kuré fán kuri nofele, bagir átor mazé 3 mac fán táki, íbar, ítarar bútore hól hái nofele, ítarar demak thíkanar mazé raikké né? Tóile hítara zodi hoó, añárar kiyólla dóri niye hoói nofarí, kiyólla eri diye hoói nofarí, neçai baáre ai dekí de en hoilé hotá iín maincé loibó. Toi ítara yían hoóra. E hóde eçé aiyóre dekídde, añáráre hóde naingari añára de tolere añára dóri loi giyói de. Tóile dóri loi giyói de en hoódde óile cisíyan dase koumoré fúnailo de eriya. Yar bade taráre aníyore military camp or mazé, military giyar mazé raikké. Toi hintu tará military ókkole saik goijjé. Military ókkole saik gorí óile plane yungor mazé loi zaiyóre, plane yungor mazé military ókkol loiyóre, fulic ókkol loi, dhai dhoóñr ókkol loi, tará uggúa hotábattára hoiyóre tará saik goijjé, taráre koruna saik goijjé. Ín tin bekkún goríyore baade aziya 3 tarikké taráre zar zar górot tete zaibolla bóliyore ezazot diyé. Héçe bútore military yó hodún eri diyé abbar. Hítararé óde military camp or mazé military saik gorédde. Military camp ot military saik gorédde hítararé. Hítarar gín baáre nuaiyé. Kiyá military? Tin zon. Te hoódde óile tará hoddúrot mazé zaiyóre foóñiccé de cisiyanore guñça koum thíyatte hísab gorá foribó, Mok koume manúic mari noféle. Keén? Mok koume ítara de ettefak se gorér, ettefak se goríleyó manúic mari noféle de yían. Añárattú yó Ruáingga zará néki dóri loi zoór goi. Kiyé ítare bazai der, kiyé hítare bazai der, mazottú tin fathi, ek fathi no, maredde ek fathi asé. Uitare ítare hoijja lagai dibolla Borma asé, Mok musolmanoré hoijja lagai dibolla. Odot mazé milto nodibolla, mazottú Borma asé. Aine? Toi iyáyo Ruáingga fat, Ruáingga fate fate milito nodibolla, mazottú manúic uggúa dóri loi zaiyóre, beitare mari félaile, e fat loi, e fat loiyóre dase ki ói zagói, hoijja ói zagói. Héndilla noóibolla bóliyóre, dase héndilla hoijja óibolla bóliyóre, hítara manúic uggúa dóri loi zai baijja mariyóre gari féle. Ítara hoóde ki uitara maijje, ítara hoóde ki añára no, ítara maijje. Mazottú maroinna ar fat asé. Mazottú maroinna ar fat asé. Zibá Mok musolmanoré hoijja bazai dibolla Borma asé. Añára cisiyanoré ettefakore gom gorí buzíyore age za foribó. Lekin Mok koume, bagi koume Mogore nomarer. Iíno nomaron sa. Wajá te bonor, wajá nobonon sa. Sual tulibolla, oñl tulibolla koumore rasta nelai nodon sa. Hótoro wan cóoror mazé korib 5 lákor uore bút de asé, suri óiye en hoóra. Tóile 5 lákor uore bút suri óiye en hoór náki 5 miliyon hoiló né 5 lák hoiló, zeddúr hoiyé, hínor mazé bolke ya military aziyar tarikor ziyán néki ekkán statement tuillé, military page or mazé ziyán hotá leikké, híyanor mazé hótoro wan cóor nam dóriyóre tuli diyé. Óite fare hínor mazé abbar bút goríbo. Tóile yían bút goríbo de en hoódde suri óiye de tálla bút goríbo. Tóile bút goríbo en hoódde hínor fóti óite fare Arkanor mazé nowan cóor asé de ziín ziínor mazé no, iínot ó gorí fare. Kiyá iínot mazé bút goríbolla uin hoódde wajá nelai de en óit fare. Baat ka pata, mani ki hotár gondi urawa. Hotár gondi. Hotár gondi ura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.